Дьэ доҕоттор, токуйдаан токуйдаан бараммыт, устабыт устубаппыт туйан токуйдаан бараммыт, устубатахпытына точно сыыһаны оҥоробут диэммит устан эрэбит. То бары билэ көрө тураҕыт, бары билэр массыынаҕыт Toyota Wish 2016 сыллаах, 88 тыһыынча пробегтаах, белый перламутр рестайлинговый, S комплектация. I see you looking at me. I'm ready to go with you if you want me. Короче, кэпсиир эбит барыта. Сэттэ миэстэлээх, подрулевой лепестки, спорт режим, эконом режим, климат-контроль, японская магнитола. Вообще возможно, бага кэпсиир наада. Бу маны барып чисто барып билат. Просто в курсе киллэрээри этэмин. Мөлүөн 405 тыһыынча бу массыына, 2 тыһыынча 16 сыллаах. Багажы көрдөрүөхпүт ha. Багажы була маннык. Японияттан була японскай ковриктаах эбит бу. Шөй, маас шөй бай. Бу аны ыллаххаттан бу маннык эрээдин туруораҕын спокойно бу мантыкайын ылан маны хигиеня подголовниктарга илэн биһа чааны бу хигиеня кэнниттэ киттирбэт. Хоп. Акастан да оттор.